Apraksi KARDOM kadu kave Karbitich 2.0 YouTube channel ke lang rado anu fans tame lapen nilin pen nali tempan rongker akhir jume mate KARDOM kadu kave fans tame nang pajir pon iklo happy rongker kartli lo lapen non nang litum labangso YouTube channel long jong si nang ko humre milang pula nang litum kachingon pen subscribing on lapen adung hes tame belar jan thik loin dak nang litum ber ponik den non lalo pulte monilia jada son mate ajad update le labangso YouTube channel long upload tame nang litum kachin da prang lapen kilong da prang ya fan lapen pinia video bang kinili access department hin pen non het jong la boreng oversight paklang pono la so putak senili labangso a video lo nang litum nang than pachini pon ikpo la sikado ka vista me nang litum video ki cheng pen ki judan kilang thori pan sis chuning riglo tang de padar de pen than pono nang awering oversight aputak non nili dak details nali tomhan nang than pon pachini pon ikpo labang department bang access department lo lapen access department along constable ang hoi total dak 222 do las bang song bong st at tumaphan dak 11 ando pono lase ning ke hang atum chuning rialo pange jogdun iktame lapen nili non details nali tomhan dak na piklang pon ikpo labang ke dak advertisement alolo lapen nali tum lakla dak thek polang po requirement for 222 posts of Excies Constable in Excise Department Assam lo lapen dak application are invited to eligible candidates for filling up of 222 posts of Excies Constable in Excise Department in the pay scale 14 lapen 49 and payment dak pipanapol grand pay 500 plus upon selected admissible under the rules, application must be submitted online through to SLPRB labangso website lo nalitum dam ikpen jogdun iktame laki jog niya process bang online no lalo la nalitum non nili na piklang pon labangso website along dam pen sin nalitum online application mang jog iknang po lapen the online application will be received with the effect from 10 01 2023 labangso ciklo 10 pen sidak start pon pola pen last date bang kadak February 8 an sidak last date lo 2022 la pen dak details ing sonsoni do da application fee bang dak there is no application fee bang sekarang sitanang ne la pen number 1 on details of vacancy as a per post basis roster dak category hisab sidak thak pon lo category wise se la pen da post be basis category wise distribution of 222 posts are as under la 222 post dak category wise pen sidak thak pon lo la se aprang se dak category unreserved dak bangke male tumhan 80 do la pen female tumhan 34 do la pen total da 114 an pipon lo unreserved la pen OBC la pen MOBC male la tumhan 42 la pen female la also tumhan dak 17 la pen total dak 59 an do pon lo OBC la pen MOBC tumhan ason dak taksi dak ST dia SC atumhan pinso tumhan 11 lapit also tumhan 4 labdak kado ka vipen dak 15 an pipon lo lason tak taksi ST plan sa tumhan dak 16 mela tumhan lapen 7 ma female tumhan total 23 lapen non dak ST hills sa tumhan bangke mela tumhan 8 lapen female tumhan 3 dak total 11 an pipon lo labang song bong pen total dak mela tum 157 an ang hoido la pen also tum han bang 65 an dang hoido kado ka pen dak 222 an dak ang hoi mate post dak pipon la si ning ke hang abang pitum nang litum prabjin pen jawduni phansi chuning riglo dak ST hills nang litum thek polang po dak total 11 do also pemar tum han ke thom la pen pinso tum han bang ke dak 8 an pipon la lapen eligibility criteria bang dak tok pon na itum thek pon long igi la screen along eligibility criteria la bang ke the candidate must satisfy for the following criteria nationality candidate must be permanent address of Assam tak Assam arlo bang phu mate bang pinang po lapen proof of resident lahai do nang po certificate bang ke lalu documents bang ke dak nili nampak lang pon tu pun documents kopi PC ke naima la bang ke
lapen dag ST mobisi lahai bang lalo certificate bang cipi du nampo PRC card certificate lapen B number long ketok do employment exchange bang nampo Assam lo employment exchange lapen number C long ketok do candidate must speak Assamese any other state language labang kenang sorlo Assamese alam bang tek nangpo lapen age bang dag 18 to 30 la nang bong pen jog dun igmela lapen dagi talk do for determining age da labang lana nelo education qualification SSLC pass and chok na litum la screen along tek polang po dagi talk do azad aboard penta chok council penta chok lo la SSLC pass chok lo la pen physical fitness dagi talk do must have sound health bon la hai ba nili la anan than pan pelo la pen documents mu kha bang dak tok pon pela sina litum documents bang hodak online ka filaba hodle na litum hodak pidun igon hodak lang pon igon lapen ke planning labang kenali tum nilim amutan nang than iglo nang litum phan labang so la www.slprbassam.in labang so dim dam penali tum aprang si registration pa prang nang po lapen login date application nang litum fill up nang po lapen kijut si bang submit nang po submit date pen finali tum print out date nang po alu bang ke jol ancol la process bang lapen labang so video description along stami link loin ke apply link nang litum dampen lang dam ikon la se thiak pe nang litum hani li labang so wore whatsapp thak na wan pig lo la sinang litum labang so lo laing pulte ni lifana hombre ikon ni linang senik po la pen prabjen pe nang litum jogdon ikon la pen ready bo monan bang apor bang la an apor bang du ulang po data melo stame nang litum nan pen chisik bom sikimela document samukai hui la pena pornang lilo tunan itum jogdoni jogdon kilong pdf han lansor lo la se pena ko puthat ka prek video ni na one pit thu ikpo la pen puthat update ka prek update na one pit thu ikpo la se la sona video na itum kilang long veri apan la bang so youtube channel bang na itum subscribe gon la pena do head bell jan do ida kanal itum ber poni den tang te pinya video long mola ansor lo do me thak me ka do ka ve carbit h 2.0 youtube channel kilang ara do an pas na me ni len pen kardom